Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, ncheukeu hezie 4, tingkum 2025, sum mai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur Kangpokpi District ge Naga menai Kuki hezatme kakge kakleube lam ge, Naga menai Kuki hezatme kakge Manipur Kangpokpi District ge Kongsaram, Kongsakul Naga kelome benai Leilon Kuki Vaiphei hezatme kakge kedei ndeu lam gene kakleube ze peting peta hangge teleu ntia ra hangge ngua tâtew nsam ra hangge hezua gai lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Nagame ne Nagame gu areas ge Kukime ramme ze tenrui ta ra hangge nam ze kamto ndibe ze du luto dai ndi de lei ze sa lei. Zai Naga menai Kuki hezatme kakge aipau samria hezua gaibe ze tat tibe ncheukeu hezie 2 hemamai ge United Naga Council, UNC Office, Tahangjam Senapati ge herua bambe gene kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai aipau samria kamkeu ze hezua gaibe hangge Kuki hezatme ne kecharangkâng lak 1 Nagasme hangge pei ra hangge kamkeu gai ze hezua gai de lei ze kacheu de lei. Hezatbe bau kaheruame Council, Inpui, Liangmai, Rongmai zaine Zeme Naga hezatme hangge. Zaine Assam gene Lok Sabha gu Congress MP Gaurav Gogoi ne Assam Pradesh Congress Committee, APCC gu President kahechibepeu pung ra hangge nzenai dam mai ge peta bam ge tew ntip kaibe tâtew de lei ze kacheu de lei. Tingtie ge Assam gu APCC gu President ze Bhupen Kumar Borah ne pung ze tingkum gu chum pung gai de lei. Zai nzenai dam mai ge APCC gu President tabam peipat gaibe ta ze Congress Headquarters Guwahati gene tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui suitewme senior party leadersme zaine All India Congress Committee, AICC gene General Secretary Jitendra Singh zaine opposition kecham cham gene Assam Legislative Assembly gene leadersme Debabrata Saikia du wang gai lei ze kacheu de lei event ge. Zaine Arunachal Pradesh Anjaw District ge tat tibe ncheukeu hezie 1 mai ge wall bakeube gene labour tâtewbe kau mina hangkat ze dapchat dai ndi de lei ze kacheu de lei. Namai lut ge Arunachal Pradesh ge tingruibe lam gene ziemmena chai chang dibe ze naka mina hang 11 chai chang de lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze Arunachal Pradesh State ge namai lut ge tingruibe lam gene district 23 kelo 156 ge ziemmena lung kahereume 938 peirei la lei ze sa lei. Chipau ruage Subansiri District gene hereu lang lei ze sa lei. Ziemmename bambe heki, kachaki 114, pakaki 45 tew nsia chang de lei ze acheu, zai heluki du 9 tew nsia chang de lei ze sa lei. Zai infrastructures kecham cham gari mpuiki 51, power lines 17, water pipelines 23 zai leisiki du kena tew nsia ni lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu government ne herua bam ra hangge kû gai bei ze Assam gu Chief Minister benai Meghalaya gu Chief Minister kakge nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige chuna ting kakge tingruibe gene state kena kakge hedui naibe ze ndaigum tak tew ra meibe ngua tâtew nsam ra hangge benai state kena kakge heram nrai ge kedei ndeu lam gene kakleube ze ndaigum ze teleu ntia ra mei zaine pampui peupat ra meibe ngua tâtew nsam ra hangge hezua gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State ge namai lut ge tingrui ze hedui naibe tak ze ndaigum tak tew meibe ze neu ra hang Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai dam mai ge Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Sikkim gu Chief Minister Prem Singh Tamang zai Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ze phone gene nguakampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister ne centre lam gene kanangbe leine ze ngakam gu lei ze rang gai lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge namai lut ge tingrui ze hedui naibe gene ziemmena lung kahereume district 22 ge 5,15,015 peireime la lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge tat tibe hemamai ge du tingruibe lam gene ziemmena hangkat chai dai di de lei. Naka North East State lui ge hemai lut ge tingruibe lam gene ziemmena chai chang dibe ze hang 38 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District NH 27 Haflong benai Silchar kak gu gari mpuiki, gari mpuiki namai lut ge tingruibe gene tew nsia ndibe ziegene gari kedi kedibe meru ibe pungbe ramme trucks ten du chilak di ze mpuiki ge ntau di de lei ze kacheu de lei. Ketew kesak hedui du ngau mak ze chipau ziegene Dima Hasao Police ne ketew kesak hedui kanangbe ramme ze chige ntau dime truck driversme ramme je pei gai lei ze kacheu de lei. Zai chige truck kakreime driversme ramme ne penui ra ta ze gari mpuiki sia ze teleu mak tina ndaitew beibe ziegene kecharangkâng tax lu lau ze kaneu de lei. Zaine North East State Nagaland, anui Nagame gu kedei, heram kedi anui paupaime ne nram dia kaibe ge, miramme ne nai ze wang mak ra hanggene, zai anui Nagame dei ngum chi le ra hanggene, zai Bangladesh kedei gene peize gut ze anui Nagame dei ge lunggu marak hanggene, The Government of People's Republic of Nagaland, GPRN, NSCN ne kelo ze Inner Line Permit, ILP gu hingdi ze Nagaland district leine ge kaikam gai ra hangge rang gai lei ze sa lei, zai ngkeune ze Dimapur, Chumukedima zaine Niuland District ge kaising ra hang rang gai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge henaikum tingkum 2025 gu Padma Award peibe ge Nagaland gene Field of Agricultures gene Padma Shri Award henaikum tingkum 2025 gu ngaubepeu L Hangting peireige getobe recha gaibe peibe thariam felicitation program ze White Hall Noklak kelo gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal West District ge kechîngme mina hangkat pe tingkum 55 kau ze hedui ne teitat ti ze tatkaidibe bam chitadibe peu gu kechaipum ze Solen nggeuki gene ngaudau kakadai de lei ze kacheu de lei. Zaine namai lut ge sau mak lui sui ze hezie mengeu ne tingrui ndu hangbe gene Manipur ge chuna hereu tau dime mina 1,64,879 peireime la lei ze kacheu de lei. Tingruibe lam gene heki tew nsia tau dibe ze du 35,193 tew nsia tau di de lei ze sa lei, bebam kelo kecham cham 643 ge. Zaine namai lut ge tingrui nchi ze tingrui ndu hangbe gene naka Mizoram ge hedui tewbe ramme tew nsia ndi zaine hedui lube bam ramme ze tew nsia kam ndi ze district mengeu ge hedui hereu sang ze la lei ze kacheu lei. Zai Indiame gu Chief of Defence Staff, CDS General Anil Chauhan ne nzenai dam mai ge sa ze Indiame ne Operation Sindoor Pakistan kedei ge tewbe lam ge Indiame ne Pakistan kedei ge hênamkia sipaime bambe bam camp ramme strike tew lube châng ge minute 5 chang Pakistanme je chî chang gai lei ze kacheu de lei. Anil Chauhan ne sa ze Indiame ne Pakistan kedei ge hênamkia bambe bam ramme strike tewbe ze tingchu sun nchat kat zaine nchat kat pi hige tew lei ze kacheu lei. Aigene nemai ncheukeu zie 4 tingkum 2025, summai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.